Cilydd rhif yw'r rhif sydd rhaid lluosi efo i gael yr atab 1. Cilydd 8 yw 8fed, gan fod 8 lluosi efo 8fed yn 8 8fed sydd yn 1 cyfan. Yn gyffredinol, cilydd y rhif cyfan n fyddai 1 dros n. Cilydd ffracsiwn yw'r ffracsiwn wedi droi ben i lawr. Enghraifft, cilydd 3 chwarter yw 4 dros 3, gan fod 3 chwarter lluosi 4 dros 3 yn 12 dros 12 sydd yn 1 cyfan. Yn gyffredinol, cilydd y ffracsiwn a dros b yw b dros a. Ar gyfer rhif cymysg, rhaid ei newid i fod yn ffracsiwn pendrwm mwyn darganfod ei gilydd. Enghraifft, fel ffracsiwn pendrwm, mae 3 a 2 pumed yn hafal i 17 pumed, gan fod 3 lluosi 5 yn 15, ac yna 15 adio 2 i roi'r 17. Yna, gallwn droi y ffracsiwn ben i lawr i gael y cilydd sydd yn 5 dros 17.